mwohn mehkoaros ni ei pahn doula, I men kapehse wasa I mihmi ie oh ihs ngehi. Ngehi Elmer, I mihmi Kansas ansou wet nan Olathe. Move sang Hawaii, move do, ansou wet mihmi Kansas. Oh pil kolokolete ahi peren ong ehu ong Koht, sohte kak kesehla. Ahpw I men doulahte oh lokei kitail koaros nan dahme uhdahn kitail pahn ehukipene soutik wet. Eri mwohn mehkoaros, I men peki kitail ehupene kitail kapakap oh penda atail mohngiong pwe Koht en kin kak audeh kitail. Eri I men peki kitail ehupene kitail kapakap. Maing Semei Sohpeidi Kalahngan, nan kuloak wet Maing Sahm, pwehki nan time wet, nan kuloak wet, de soutik wet, kiht koaros me ehupene mwohmwi Maing Semei, pwehki kahrepe ehute sen kin rong sapwellimomwi mahsen. Oh pein komwi mahsanihong kiht wasa riemen, silimen kin ehupene ni mwaromwi, komw kin ket wasao. Se kamehlele sapwellimomwi mahsen, Semei Koht, oh se welcome Ngenemwi Sarawi en kaweid kiht, pwe sohte aht kehl, sohte aht kak, pein likin komwi Ngenemwi Sarawi. Iei me kin kasansalihong kiht unsek en komwi Maing Samat Sohpeidi Lapalap. Komw ketin kaweid kiht, I rehdi nan kuloak wet soangen madamadau koaros me pahn kin soangen pelien sapwellimomwi mahsen. Ni mwaren Sises I kauwehla, I kauhdi, I cancel in the name of Jesus. Ni mwaren Sises, mour koaros, mohngiong koaros pahn rong sapwellimomwi mahsen soutik wet, ni mwaren Sises. Amen. Mwohn atail pahn rong mahsen en Koht, I men luke kitail, kitail en koulkihla ehu koul me pahn wia poahsoanpen atail ehupene soutik wet. Mie ohl emen me lelohng, lokolok koaros, ih me Sahm ketin kasapwurala sang mwar koaros. Mehlel pein ih kihla elu pwehn tongkin ie, pwe sampah kan diar limpoaki me soh imwi. Mie ohl emen me lelohng, lokolok koaros, ih me Sahm ketin kasapwurala sang mwar koaros. Mehlel pein ih kihla elu pwehn tongkin ie, ahpw ihte me pahn kak wia en kihla elu. A ketiket kohda pohn kalko, Semei Koht, I kapakap nan kuloak wet, omwi mahsen, Maing Koht Lapalap, me se ehukipene nan kuloak wet, me se pahn rong. I kapakap, Maing Koht, kalahngan komwi en ketin doadoahk open koaros, mohngiong koaros, pwe koaros en kak rong sapwellimomwi mahsen, Maing Semei Koht. Se en kak wehwehki, Semei Koht, ihs komwi me se kin wie papah. Koht emen me ieias, kin ketiket wasa koaros, sohte kin dohsang kiht. I kapakap, Maing Semei Koht, kupwuromwi en pweida reht nin sampah wet. Se kihong komwi aht kaping koaros, ni mwaren Sises Krais. Amen. Dahme I men ehukihong kitail ni soutik wet, kamehlele me e wia soahng ehu me uhdahn kesempwal nan ei mour. Nin duwen ei raparapahki wihk riau, I medemedewe dahme Krais wiahiong ei mour. Eri, oaralap me I men ehukihong kitail soutik wet, oaralap ih e koasoia, ke dehr uhdihsang mahsen en Koht. Ke dehr uhdihsang mahsen en Koht. Ansou me ke uhdihsang medemedewe mahsen en Koht, kita uhdihsang Sises. A pahn sansalohng kita ni ata pahn doula nan wasahn kaweid ong kita soutik wet. Ih me oaralap ih e koasoia, kita dehr uhdihsang mahsen en Koht. Pwehki mahsen en Koht iei ih me Koht. Eri kahrehda kitail dehr uhdihsang rongorong mahsen en Koht. Me pahn sansal ong kitail a pahn nan Sohn irelaud 1, iretikitik 1 kohdi, ih wasa me I men ehukihong kitail. Wasaht e koasoia duwen kesempwalpen mahsen me kitail kin rongorong, de mahsen me mieier ni tapio, mahsen me kapikada mehkoaros, me sansal nan Senesis lel nan Kaudiahl. Mahsen en Koht iei ih me Koht. Mahsen en Koht me kapikada mehkoaros. Mahsen en Koht, kitail kak kilang sili wasa koaros, mahsen en Koht me kapikada. Oh mahsen en Koht wia aramasalahr oh pil ketido rehtail, oh pil pwoukilahr atail sapwung kan, pwehki kitail en dehr lel wasa me uhdahn kitail kokolahng ie pwehki atail sapeik de dipatail kan. A dahme I men ehukihong kitail soutik wet, kesempwalpen mahsen en Koht. Pwehki mahsen en Koht mihmi limwahtail rahn koaros. Eri, iren pwuhk me kitail pahn tepsang ie, Nan Sohn irelaud 1, iretikitik 1 kohdi, me mahsanih, Mahseno ketiketier rehn Koht mwohn tepin kawa, pwe Mahseno iei ihme Koht. Mahseno ketiketier rehn Koht mwohn tepin kawa, oh Mahseno iei ihme Koht. Ih Mahsenohte me likwerih Adam oh Ihp nan mwetuwelo. Ni ansou me re sapeikiong Koht, Mahseno likwerih ira, Adam, ia kowe? A ira rukuruk. Pwehkida? Ira kasapwungalahr dahme Koht mahsanih. Ahpw kesempwalpe me I men sair ko wasaht, mahsen me likwerih irao, iei ihte Mahseno met me kitail pahn ehukipene met, oh ih Mahseno me tepsang nan, me kapikada mehkoaros, oh pil leledo rehtail nan mwehi wet, oh pil pahn kohkohlahte, Mahseno pahn duduwehte. Sohte pahn wekila. Mahseno ketiketier rehn Koht mwohn tepin kawa, pwe Mahseno iei ihme Koht. Nan iretikitik 2, iei ih me ketiketier rehn Koht mwohn tepin kawa. Iei Mahsenohte. Iretikitik 3, Koht ketin kapikada mehkoaros, Koht ketin kapikihda mehkoaros Mahseno. Oh sohte mwahn mehkot mie me Mahseno sohte ketin kapikada. Sohte mehkot me mie me Mahseno sohte ketin kapikada. Mehkoaros, nanleng, sampah, mehkoaros, dipwisou koaros, de soahng koaros me kitail kin kilikilang, Mahseno me kapikada. Iretikitik 4, Mahseno iei ih poahsoanepen mour. Oh mour wet iei ih me kin kamarainih aramas akan. Mahseno iei ih poahsoanepen mour. Oh mour wet iei ih me kin kamarainih aramas akan. Mahseno iei ih poahsoanepen mour. Oh ihte Mahseno me kin kak pil kamarainih kitail. Pwehki sampah wet uhdahn rotorot. A iei ihte Mahseno me kitail anahne, iei mahsenet. Mahseno iei ih poahsoanepen mour, oh mahsen wet iei ih me kin kamarainih aramas akan. Iretikitik 5, marain wet ahpw kin dakdaker nan rotorot, oh rotorot ahpw sohte mwahn kasohrehla. Marain wet kin dakdaker sampah, ihte sampah pil kin wia sili mwekid en rotorot, ahpw maing ko, mahsen en Koht sohte pahn sohrala. Mahsen en Koht sohte kak kunla. Mahsen en Koht pahn marmarainla lao, soahng koaros pahn pweida nan dahme e mahmahsanih. Nan iretikitik 6 e mahsanih, mie aramas men me pekederdo sang rehn Koht, me ede Sohn. Aramas men pekederdo mwohn maraino, iei Sohn. E kohdo mwohn maraino pwehn kadehde duwen maraino pahn kohdo mwuri. Mie aramas emen me pekederdo sang rehn Koht me ede Sohn. Nan iretikitik 7, aramas menet pwarodo pwehn wia kadehdehpen maraino, pwe aramas koaros en rong mahseno oh pwosonla. Menia mahsen me koasokoasoia? Soangen mahsen da me koasokoasoia wasaht? Pwehki wasa kahrepen Sohn eh kohdo keieu pwehn kadehdehda duwen maraino pahn kohdo mwuri. E tiengdo pwehn kadehde duwen maraino pahn kohdo mwuri. Eri, dene pil doulahte pil koasoia pwe aramas koaros en rong mahseno oh pwosonla. Iei ih me nda mahseno, menia mahsen, iei ihte mahsenet, ihte pil mahsenet me mihmi, I kamehlele me rehtail koaros pil lel rehmwi. Pwehki mahseno iei ih me pil Pwuhk Sarawi me mihmi rehtail. Kitail kak wiahki sili nsene, kitail kak ketiket sili, wia sili atail, ma pil sohte atail time, a kitail kak sohte wadawad, de sohte wia atail ehuong mahsen wet. Mahseno mihmier rehtail, ih me Sohn koasokoasoia pwehki kitail koaros en kak kilang maraino, pwoson maraino, oh kamehlele pwoson mahsen wet. Nan iretikitik 8, kaidehn ih me maraino ahpw e pwarodo pwe en kadehde duwen maraino. Sohn kadkadehde duwen, e tiengdo pwe en kadehde pwe aramas koaros en kak pwosonla, en kak kilang marain wet me pahn kohdo mwuri. Pwe pein ihte pil koasoia me pil lel ih e sohte warohng en lapwa selin en maraino ah suht. Pwe marain me koasokoasoia iei aramas men. A pahn sansal ni ansou me pahn kohkohdi. Nan iretikitik 9, mahseno iei ih me marain mehlelo, me pwarodohng sampah pwehn kamarainih aramas akan koaros. Maraino, kahrepen marain wet e pwarodo sampah wet, pwehkida sampah wet uhdahn rotorot. Marain wet pwarodo pwehn kak kamarainih kitail koaros tohn sampah. Nan iretikitik 10, eri mahseno ketiketier nin sampah, oh iei ih me Koht ketin kapikikihda sampah. Ahpw tohn sampah kan sohte ese ih. Mahseno ketiketier rehtail nin sampah, ahpw kitail tohn sampah saikinte esehla ih. Kitail saik esehla duwen ih. Mahsen me koasokoasoia wasa, a pahn ekis keidi, a pahn sansalohng kitail. Pwe mahsenet iei ih me Koht. Oh ihte mahsenet me pahn wia mehn kamarainpen sampah wet, wia en aramas koaros arail kamarain. Ih me ndahki kitail dehr uhdihsang, dehr uhdihsang atail kin rongorong mahsen en Koht, wadwadek ehuong mahsen en Koht. Atail poahsoan en atail ehuong Koht, en poahsoandahsang nan mahsen en Koht pwehki mahsen en Koht iei ih me Koht. Kitail sohte kak katohrepeseng mahsen en Koht. Mie aramas me I kin rongosang kak koasoia mahsen en Koht, ei, mehlel e wia mehn duwehte map. Maing ko, mahsen en Koht e uhdahn wuksang soangen pwuhk koaros pohn sampah wet. Mahsen en Koht, audepen mahsen en Koht kaidehn idawehn nan pwuhk. Audepen mahsen en Koht iei idawehn, iei rehtail. Eri atail pwukoa pwe kitail en pwekada iren Pwuhk Sarawi kau, pwekadadohng kitail pwehn kak mour. I men nda, mahsen en Koht kaidehn e duwehte pwuhk de pwuken study kan me kitail kin kilang de soangen pwuhk me aramas kin kak pwapwain sili oh kin perenki wadwadek sili. Pwuhk Sarawi uhdahn wuksang mehkoaruhsie pwe Pwuhk Sarawi iei ih me Koht. Ih me kahrehda kitail wia uwen atail kak koaros pwe kitail en kin kak mihmi nan mahsen en Koht, raparapahki duwen pwe mahsen en Koht iei ihte me pahn kamarainih kitail aramas. Nan iretikitik 10, e koasoia dene, eri mahseno ketiketier nin sampah oh iei ih me Koht ketin kapikikihda sampah. Ahpw, kilang e koasoia wasao, ahpw tohn sampah kan sohte ese ih. Tohn sampah kan saik ese ih. Iretikitik 11, e ahpw ketidohng sapwellime wasa, ahpw sapwellime kan sohte kasamwo. Ni ansou me ketido ong ah wasa, a sapwellime kan de aramas akan saikinte kasamwo ih. Saikinte, pwehkida sohte wehwehki me e ketiketier rehtail. Nan iretikitik 12 uhd koasoia, eri soh, ekei kasamwoier. Ekei kasamwoier mahseno. Kilang wasa koasoia ekei, e sohte koasoia pwon, e nda ekei, ekei kasamwoier oh pwosonlahr. Ekei kasamwoier oh pwosonlahr. Eri, e ahpw ketikihong irail pwung en wiahla sapwellimen Koht. Pwehkida, ni ansou me ekei kin wadwadek mahsen en Koht, mie kamarain kin kohieng. Ni ansou me kamarain kin kohieng kitail, a ih ansou me kitail kin kilangada ihs kitail, oh ih ansou me kitail kin mweidohng mahseno en uhd dedelong rehtail. Pwehki ma sohte atail ansou mwahu ong keiong mahsen en Koht, e pil pahn sohte kamarainpen mahseno pwe I en kak mweidohng mahseno en Kaun ahi mour. Nan iretikitik 13 e koasoia, irail pwukat sohte wiahla, dene irail pwukat sohte wiahla sapwellimen Koht sang ni elen kapwaiada de kaipwihdi aramas, pwe pein Koht iei ih me ketin sapwellimankin irailla. Pein Koht ketin sapwellimankin irailla pwehkida sang pein ih. E koasokoasoia pil mahsen en Koht, pein mahsen me pein ih kadarodohng kitail. Iei ihte mahseno met me mihmi rehmw, pil mihmi rehi. Mahsen en Koht mihmier wasa koaros. Ahpw e kin, ekeite me kin pwekada kesempwalki. Mehmen me pahn pilada mahsen en Koht, I men nda, I kihsang ie pwe I en kilengdiong Pwuhk Sarawi, wadek mahsen en Koht duwehte ei kin wadek pwuhk. Uhdahn sohte pak ehu mahsen en Koht duwehte pwuhk. Mahsen en Koht iei aramas men. Mahsen en Koht iei ih me Koht. Eri ih me kesempwalki ansou koaros, ia mwomwen ei kin tehk, de ni ansou me I kin tehk, de wia soangen time da I kin kihong Kauno. Pwe atail ehuong Koht anahne en poahsoandahsang nan mahsen en Koht. Pwehki mahsen en Koht iei me Koht. Kitail sohte kak kihpeseng Koht oh mahsen en Koht, pwe e ehute. Nan iretikitik 14 e koasoia, eri, mahseno eri wia aramasala oh ketiketier rehtail. Kitail kilangehr sapwellime lingan, me diren kalahngan oh mehlel. Sapwellime lingan me ih iehros en Koht ale sang rehn Seme. Mahseno eri wia aramasala oh ketidohr oh mihmier nin sampah. Mahseno pwoulahr, pwoukinkitalahr. Oh mahseno pil ketikette rehtail. Iei ihte mahseno met, iei Pwuhk Sarawi. Ih me kesempwalki ansou koaros, ahi time, soangen time da me I kin kihong Kauno. Soangen time da. De ia mwomwen ei kin wadek sapwellimen Koht mahsen. Pwe mahsen en Koht, iei ihte me pahn kamaraini ie. Mahsen en Koht, iei ihte me pahn lead kitail, oh atail alu kak pwung nan seiloak wet. Ih me kahrehda Pohl koasoia nan Rom. Pohl koasoia nan Rom 10, iretikitik 17. Pohl koasoia, eri pwoson kin pwilisang ni rong mahsen en Koht. Kilang, e pil quote, rong mahsen en Koht. Oh rong mahsen en Koht kin pwilisang ni padahk duwen Krais. Kilang, iei ihte wasa atail pwoson pil pahn keirdahsang ie, ni ansou me kitail pil pahn kin rongorong mahsen en Koht, padahkpen Krais. Atail pwoson sohte kak keirda ma kitail pahn mihmi sohte kesempwalki rongorong mahsen en Koht, oh kin wadwadek ehuong mahsen en Koht, ehuong mahsen en Koht. Pwehki iei ihte wasa me atail pwoson pahn keirdahsang ie, rong mahsen en Koht, ehuong mahsen en Koht, raparapahki mahsen en Koht. Kilang, ma wasa koasoia me pwoson kin pwilisang ni rong mahsen en Koht, a pil soupwoson, e pil kin kohsang ni rongorong sampah. Eri ih me kesempwalki dahme I pilada pwe I en rongorong, mahsen en Koht, de pwe likin mahsen en Koht, maing ko, likin mahsen en Koht, soahng riau e kin wia, kin kihong kitail masak, ih me kin kahrehiong atail pwoson sohte kak keirda. Pwehki Pohl koasoia me pwoson kin pwilisangete ni rong mahsen en Koht, ni duwen padahk duwen Krais. Eri ih me kesempwalki, e kesempwal ong kitail, kitail en poahsoanda atail ehuong Koht en sang nan mahsen en Koht. Pwehki mahsen en Koht, iei ih me wia aramasala. Oh mahsen en Koht ketiketier rehtail. Mahsen en Koht pwoukinkitalahr. Oh mahsen en Koht mihmi rehtail, iei neitail Pwuhk Sarawi kan. De mahsen en Koht mihmi wasa koaros. Ahpw malaulau aramas me kin pilada kesempwalki mahsen en Koht. Pwe ih mahsen en Koht ni ansou me pahn kohda dohng kitail, ih ansou me pahn mour. Mahsen en Koht sohte pahn mour lao ma pahn wie mihmihte nan pwuhko. Pwe kaidehn dewen mahsen en Koht nan pwuhk. Dewen mahsen en Koht iei rehtail, rehn kitail aramas. Eri ih me kesempwalki I en kin ehuong mahsen en Koht ansou koaros, mweidohng mahsen en Kauno, I en pwekada dohng ie, pwe mahsen en Koht en mour rehi. Pwe ih me Pohl koasoiahki, pwe pwoson kin pwilisang ni rong mahseno. Pil duwehte soupwoson, soupwoson pil kin kohsang ni sohte rong mahsen en Koht oh rongorong sampah. Eri, e kesempwal, pwehki nan ire ehute, nan iretikitik 18 e koasoia, ahpw I pahn idek, mehlel pwoat me re saikinte rong mahseno? E pil koasoia, e question wasao, dene, ahpw I pahn idek, mehlel pwoat me re saikinte rong mahseno? Soh, pwe re rongehr. Pwe Pwuhk Sarawi, kilang, e koasoia, Pwuhk Sarawi. Pwe Pwuhk Sarawi pil mahsanih, ngilarail kan lelpesengier wasa koaros nin sampah. Arail padahk kan kin kipedier sampah pwon. Arail padahk kan kipedier sampah pwon. Oh, I men nda kilang, e quote wasa, Pwuhk Sarawi mihmier wasa koaros. I kamehlele me Pwuhk Sarawi mihmi rehn kitail koaros. A ma sohte noumw Pwuhk Sarawi, a I menlau, pwe Pwuhk Sarawi uhdahn ih me wia atail mehn. Ih Pwuhk Sarawi me pahn sewesei kitail nan mehkoaros. Pwehki wasa ni ansou me koasokoasoia duwen kesempwal pwe peidek dene, ahpw I pahn idek, mehlel pwoat me re saikinte rong mahseno? A koasoia, soh, pwe re rongehr, pwe Pwuhk Sarawi, langa koud Pwuhk Sarawi, menia Pwuhk Sarawi ka me mihmi rehtail. Ahpw ihte atail taimong neitail Pwuhk Sarawi ka, neitail Pwuhk Sarawi ka kak mihmi sili, de I kak kesempwaliki nei pwuhko ngehi pwil, kak rahn ehu pwon pil sohte taimeng nei pwuhko, ahpw kesempwal pwe nei pwuhko I kihda kin langalanga. Soangen taim da me I pahn mweidohng Koht? Pwe mahsen en Koht, kitail sohte kak kihpeseng mahsen en Koht oh Koht. Eri, ia uwen ei pilada kesempwaliki mahsen en Koht, iei ihte pil uwen mahsen en Koht me I kesempwaliki oh pil pahn doadoahk rehi. Pwehki e dependohng ia uwen ei kesempwaliki mahsen en Koht. Ih me Sises mahsanih nan Sohn 8, iretikitik 31 lel 32 oh koasoia, Sises eri ketin mahsanihong mehn Suhs ako me pwosonlahr, ma kumwail pahn peikiong ei padahk kan, io, e pil koasoia padahk kan, ei padahk kan me mihmi rehtail. Ma kumwail pahn peikiong ei mahsen kan, ei padahk kan, kumwail uhdahn pahn wiahla nei tohnpadahk mehlel, oh kumwail pahn dehdehki dahme mehlel, oh me mehlelo pahn kasaledekei kumwail. Me mehlelo pahn kasaledekei kitailla. Kitail pahn dehdehkihla dahme mehlelo, oh pil me mehlelo me pahn kasaledekei kitailla. Nan ire ehute, nan Sohn 8, iretikitik 36, wasao koasoia dene, eri ma sapwellimeo pahn kasaledekei kumwailla, kumwail uhdahn pahn saledekla ni mehlel. Ma sapwellimeo pahn kasaledekei kitailla, uhdahn kitail pahn saledekla ni mehlel. Pwehkida Sises mahsanih, I tamataman, ni ansou me Sohn idek rehn Sises, ia mwomwen aht pahn ese wasao? A Sises sapeng mahsanih, ngehi me ahl, ngehi me mehlel, oh ngehi me mour. Eri ih me kesempwalkihong ie, I en ese ihs Sises. E kihong ie wihk riau I en uhdahn medemedewe, okay, ahi madamadau sohte kak handle duwen ei medewe, duwen kesempwalpen de ihs Sises menet. Maing ko, kaidehn Sises, kaidehn ihte pweinen dihp de me kitail kin ahnla, Sises pwainda dipei kan. Sises iei pwainla dihp kan, iei. Maing ko, Sises mahsenet pohnangin uwen me kitail dehdehki. E pohnangin uwen atail ese. Sises pohnangin mehkoarusie. Pwehki nin duwen ansou me I raparapahki duwen kesempwalpen ihs Sises me wia aramasala ketido. Maing ko, kitail pahn kilang mwahu pwe mahseno, iei ih me kapikada mehkoaros, oh mahseno mieier mwohn mehkoaros. Oh ih mahsenet me ketidohr, iei ihte mahsenet me mihmi rehtail. Ihte mahseno me mihmi rehtail, me awiawih kitail rahn koaros. Pwe mahseno, iei ih me poahsoanepen mour. Mahseno, iei atail ahl. Mahseno, iei ih me marain mehlelo. Oh pil mahseno, mahsen en Koht, iei ih me mehlel. Mahsen en Koht, iei ih me Koht. Kitail sohte kak kihpeseng, maing ko, mahsen en Koht oh Koht. Pwe uwen atail taimong mahsen en Koht, iei ihte pil uwen atail pahn dehdehkihla Koht. Pwehki mahsen en Koht e kesempwal ong kitail, kitail en wehwehki duwen dahme e wiahiong kitail. Ni ansou me I medemedewe duwen kesempwalpen Sises me ketido, lokolongkin ie pwehki ngehi, ahi madamadau sohla kak, I sohte kak kapatahda ia uwen dahme Krais wiahiong ahi mour. Oh e kesempwal I en ese dahme e wiahiong ie, pwehki lel pil prophet kau kohpadahr, iei ih mwehi met me uhdahn irail men iang konehdi. Mwehi me kitail mihmi loale met. Pwehki irail kokohpada mwehi wet, ahpw irail sohte iang konehdi, a kitail me konehdi. Eri, ni ansou me kitail konehdi mwehi wet, ia mwomwen atail pahn respond, atail pahn kasalehiong Koht atail kesempwalki ah mahsen? Pwe ah mahsen et mihmi rehtail, iei, pwe Aiseia e koasoia nan Aiseia 53 iretikitik 4 lel 5, ahpw atail tungoal lokolong kan, me lokolongki. Uhdahn e lokolongki, alehki kalokepe koaros pwehki kitail. Ni ansou me I medemedewe duwen kesempwalpen met, I nda Maing Koht, uhdahn I sohte pahn uhdihsang ien kadehde komwi, oh pwehki omw kasalehiehda oh pwainda dipei kan, I sohte pahn uhdihsang, sohte pahn namenengki, sohte pahn suwedki wasa koaros sapwellimomwi mahsen de mwaromwi, mwaren Sises, pwehki Sises, ma kitail pahn tehk mwahu mahsen en Koht, Sises kaidehn ih, ma song medewe, kitail song medewehte neitail seri men me kitail kesempwalki, a kitail kadarala pwehn kak kamakam, kamala, lokolongki, pwehki dipen aramas kei, de aramas teikan. Songete medewe pein kitail me neitiker kan, mie neitail seri. Songete kihong kitail soangen madamadau wet, e sohte wia mehkot mengei ehu. A pwehki ihte ahlo me pahn sewesei kitail, kapwurei kitailla rehn Kauno. Sohte ehu, ih me I diarkihda kesempwalpen, ih me I diarada kesempwalpen dahme Krais wiahiong kitail ni eh ketido. Dahme kitail lohsehr ni tapio, dahme kitail salongasang ni tapio, kitail luhssang. Sises pil ehu kapwuredohng kitail. Kitail pahn kilang nan kep, de ni ansou me kitail pahn kilang kepin pihl riau, kepin pihl riau kilahs. Ni ansou me kitail pahn udekiong ehu pihl nan ehu pihl, kitail sohte kak pil ehu katohrepeseng pihl ka pwe pahn ehute. Kitail sohte kak kilangada, a pahn duwepenehte, koaros pahn ehute. Ni ansou me I pahn udekiong ehu kepin pihl nan ehu pil kepin pihl, kitail sohte kak kihpeseng. Pwehkida? Pihl mwo. A ke pil udekiong nan pihl, koaros pil pihl. Ke sohte kak kilangada idin pihl me ke udekihdio. Ih ahpw, ih ehupene ehu me Koht, me kitail luhssang, kitail aramas luhssang. Ih ehupene ehu me Sises pil ehu kapwuredohng kitail pwe kitail en kak pil ehu wiahla ehu. Kitail en kak pil ehu, ehupene, wiahla ehu rehn Koht. Piter pil koasoia dene pein Krais ketidohng, ketikidahng kahlepe nin lohpwu pwe, nin lohpwu iangahki dipatail kan pwe kitail en mehlahsang dipatail kan. Kitail en mehlahsang soangen dihp koaros me kitail kin mihmi loale. Kitail en mehlahsang. Mehla wehwehki mehkot me nekier. Mehla. Ele dipatail kan kitail mehsangehr a pein kitail sohte wehwehki, de pein kitail pein kapkapwurehiong kitail. Maing ko, mahsen en Koht, dir me I men ehukihong kitail pwohnget, ahpw dahme I men kasansalehiong kitail pwohnget, oaralap en dahme I men ehukihong kitail, duwen kesempwalpen kitail kesempwalki mahsen en Koht, oh mahsen en Koht en mihmi rehtail. Pwehki mahsen en Koht me pahn sewesei kitail, kamarainih kitail, kihong kitail mehkoaros. Pwehki mahsen en Koht iei me Koht. Iei ihte wasa kitail pahn alehdi sang ie atail pwoson. Pwoson ihte me kin kamarainih, de pwoson iei ihte me kin kaperen Koht. Eri, dahme I pahn wia pwe I en kak keirda rehn Koht, de pil esehla dahme Koht kupwurki? Maing ko, ih me e koasoiaier. Mahsen en Koht mihmier rehtail. Mahsen en Koht mihmier rehtail. Neitail Pwuhk Sarawi ka mihmier rehtail. Ahpw ihte sohte atail time ong kitail en kin raparapahki kupwuren Koht ansou koaros. Riei de kompoakepahi koaros, ma komw mah, komw wia ei nohno de ei pahpa, a ma komw pwulopwul, a riei koaruhsie. I sharekiong uhk met pwehki, I sohte men sharekiong uhk ire ka pwehki en wia soahng ehu, soahng pwukat koaros me kitail rongorong en wia mehn sewesei kitail. Pwe kitail sohte kak kihpeseng mahsen en Koht oh Koht pwe ehute. I kalahngankihong Koht pwehki sapwellime mahsen ong kitail pwohnget. Ih kapakap kitail koaros kitail en pilada, pwokada mahsen en Koht oh kesempwalki atail ehuong Koht en poahsoanda nan mahsen en Koht. Pwehkida iei ihte me pahn kahluwa kitail oh kihong kitail mour oh kihong kitail kamarain pwe kitail en kak seiseiloak kohwei nan rahn koaros. Ih met me I men pwokada oh ehukihong kitail soutik wet, wiahki ei kaping ong koaruhsie, riei koaros. Oh I men pekidahte kitail en ehupene mwo kapakap. Semei Koht, kalahngan I kapingkihong komwi omwi mahsen ong kiht soutik kapw rahnwet. Semei Koht, I kapakap komwi en ketin kasansalehiong kiht omwi mahsen en wia poahsoanepen aht mour oh sen esehla ihs me Sises Krais. Mehlel Maing Koht, kalahngan, ele e kak mih nan aht madamadau, ni aht koasoi se kak nda me se ese. Ahpw ni ansou me se pahn esehla, se pahn saledekla, se pahn saledek sang mehkoaros. Semei Koht Lapalap, se kihong komwi aht kaping mwahu lingan koaros en kopwurupwurohng komwihte ni mwaren sapwellimomwi Iehros Sises Krais, oh aht Kaun Lapalap. Amen. Kalahngan en Koht, oh kalahngan en kumwail koaros me iang douda oh pil iang rong, oh mahsen en Koht en wia atail nempe ehu, pwe mahsen en Koht me pahn sewese kitail. Kalahngan en Koht, oh kalahngan en kupwur koaros, oh atail ehupene en soutik wet, e irelahr. Kalahngan en kupwur koarusie.